Шупашкарта ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатмалли хула программи малалла пурнӑҫланать. Ҫак кунсенче нумай хваттерлӗ ҫуртсен балконӗсене ҫӗнетес ӗҫӗн кӑҫалхи тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Шупашкарта балконсене юсамалли ятарлӑ программа 2014-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ҫак пилӗк ҫулта тӗп хуламӑрти 33 нумай хваттерлӗ ҫурт сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ. Ку тӗллевпе 63 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Кӑҫал вара Ленин районӗнчи тепӗр ултӑ ҫурт балконӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Гагарин урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртра пурӑнакансем те хӑйсен пӳртне юсасса чылай ҫул кӗтнӗ. Ӗҫе васкатса тӑтӑшах пуҫлӑхсем патне ҫӳренӗ. Кӑҫал балконсене ҫӗнетессине шӑпах вӗсенчен тытӑннӑ. Пирӗн ҫурчӗ питӗ кивӗ, 60 ҫул ытла. Лайӑх туса парасса шанатпӑр. Ну, ачисем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ пурте. Питӗ лайӑх. Пире килӗшет. Вӗсем пур япалана ыйтса пӗлесшӗн пирӗнтен. Камӑнма мӗнле туса пама, мӗнле ремонт, мӗнле майлӑ кашнинех. Ҫумӑр ҫунипех витӗр йӗпенсе тӑнӑ балконсем тахҫанах тӗпренме тытӑннӑ, халӗ вӗсене тӗплӗ юсаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарти тепӗр пилӗк ҫуртри балконсене ҫӗнетмелле. Вӗсем Энгельс урамӗнчи вунсаккӑрмӗш, Ленин проспектӗнчи 44-мӗш, Николаев урамӗнчи виҫҫӗмӗш тата Дзержинский урамӗнчи вунулттӑпа 31-мӗш ҫуртсем. Ҫакӑн валли вунӑ миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак ултӑ ҫуртсене юсама эпир подрядчиксене 75 кун панӑ. Ӗҫсене сентябрь уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Балконсене ҫӗнетнӗшӗн 25 процентне хваттер хуҫисем хӑйсем тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран 18 пин тенкӗ. Кашни уйӑхра ултӑ уйӑх хушшинче квартплатӑпа пӗрле тӳлесе пыратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.